Tu, na tym cyplu Półwyspu Helskiego, wrzynającym się głęboko w Bałtyckie Morze, jest, jak napisano, początek Polski. Czy zawsze tak było? Czy zawsze był to początek Polski? Nie zawsze. Natomiast zawsze były to i są Kaszuby. Dlatego Kaszubi w 2013 roku postawili w tym miejscu obelisk z głazów sprowadzonych z całego regionu, po to, by zaakcentować, że tu Kaszubi są zawsze u siebie i jednocześnie, by powiedzieć, tak jak to mawiał słynny syn tej kaszubskiej ziemi, ksiądz profesor Bernard Sychta, że one, Kaszuby, Polskę stanowią. Hel w 1260 roku był, jak na ówczesne czasy, sporą osadą. Żyło tu ponad 1000 mieszkańców. Prawa miejskie nadał osadzie książę kaszubski Świętopełek Wielki. Co ciekawe, miasto leżało na wyspie i wcale nie w tym miejscu, gdzie teraz stoimy, tylko jakiś kilometr w głąb morza. Obecnie teren ten należy, przynajmniej w części, do portu wojennego. Stary Hel, dzięki swemu położeniu i rozwiniętemu handlowi, był bardzo bogatym miastem. Nic dziwnego, że po gdańskiej rzezi, czyli straszliwym mordzie dokonanym na Kaszubach w Gdańsku w 1308 roku przez Krzyżaków, miasto przejęli zakonnicy w białych płaszczach. W centrum znajdowała się okazała świątynia pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. W jej wnętrzu była cudowna figura, już wówczas otoczona dużym kultem kaszubskich rybaków i żeglarzy, którą według dawnych opowieści znaleziono przy studni wiejskiej w Swarzewie. Tam nie było jeszcze kościoła, więc przeniesiono ją do Helu. Niestety wskutek działalności siły natury od początku XV wieku ten fragment wyspy zaczęły stopniowo pochłaniać wody zatoki. Dzieła zniszczenia dokonał wielki pożar. Ocalała jedynie świątynia z cudowną figurą, ale stary Hel w zasadzie przestał istnieć. Mieszkańcy w tym czasie, czyli na początku XV wieku, pobudowali nową świątynię, do której jednak nie przyniesiono cudownej figury, ponieważ za patrona obrali sobie świętego Piotra, rybaka. Pierwotnie świątynia ta była znacznie większa niż obecnie, ale i tu okrutny żywioł morski dotarł i pochłonął część tego kościoła, w którym teraz znajduje się Muzeum Rybołówstwa. Jaka była droga od kościoła świętego Piotra do tego obiektu? W dawnym Helu, który był niedawno usytuowany, był kościół pod wezwaniem Najświętszej Marii Panny. Helanie przenieśli się tutaj w to miejsce i wybudowali w 1417 roku ten obiekt jako kościół katolicki pod wezwaniem świętego Piotra. Później mu dodali jeszcze jednego patrona, Piotra i Pawła, którzy są patronami rybaków. W 1525 roku Helanie zmienili wiarę na wiarę ewangelicką pod wpływem Gdańska i on był wykorzystywany do celów sakralnych do zakończenia II wojny światowej, czyli do tego momentu, kiedy tutaj dawni Helanie pochodzenia niemieckiego byli. Miał ten obiekt być rozebrany decyzją pierwszego sekretarza Komitetu Powiatowego Partii w Pucku, ale kilku entuzjastów storpedowało tą
decyzje i udało się właśnie tutaj usadowić i pokazać kulturę materialną ludności zamieszkujących te tereny, czyli Kaszubów Północnych. I od tego czasu jesteśmy tutaj, w tym obiekcie jest Muzeum Rybołówstwa, które jest filią Narodowego Muzeum Morskiego w Gdańsku. Jak widać, dzisiaj to jest chyba najbardziej oblegana instytucja w Helu. Mamy dosyć dużo gości i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni i zapraszamy dalej do innych do odwiedzania. Na fali ruchów protestanckich cudowna Madonna z pierwotnej helskiej świątyni stała się niepożądana. Gorliwi Kaszubi ze Starego Helu przez pewien czas dbali o nią, ale ostatecznie w wieku XV przewieźli ją na drugi brzeg Zatoki Puckiej, do Swarzewa. Choć jak mówi legenda, miała ona samodzielnie przepłynąć zatokę i wypłynąć na swarzewskim brzegu. Tu mieli ją znaleźć młodzi mieszkańcy wsi. Na pamięć tego wydarzenia pobudowano kapliczkę, studzienkę z uzdrawiającą wodą i repliką figury ulokowaną w szczycie dachu. Jak mówi stara tradycja, figurka była na statku, uległ rozbiciu, ale oni modląc się do Matki Bożej uratowali siebie i figurę. Figurę złożyli tu, w tym miejscu, przy wiejskiej studzience, nad którą w tej chwili wznosi się piękna kaplica z XVIII wieku, dokładnie z 1775 roku. Ale trzeba dodać, że to miejsce, ogród tutaj i tutaj zbocze należało zawsze do parafii, do najstarszej tradycji, dlatego było to miejsce jakby taka ziemia święta dla mieszkańców tutaj. Zawsze dbano o ten zakątek tutaj, bo tu była objawienie Matki Bożej, chociaż ona potem została przewieziona na Hel, ale wróciła. Pielgrzymi, którzy przychodzą do Swarzewa, starają się też nawiedzić to miejsce, żeby tutaj pomodlić się w miejscu objawienia Matki Bożej. Wydarzenia te udokumentowane są na słynnym obrazie mapie, który obok cudownej figury jest najcenniejszym dziełem znajdującym się w tej swarzewskiej świątyni. Obraz ten powstał w XVII wieku na podstawie dawniejszych, zniszczonych obrazów namalowanych tuż po pojawieniu się cudownej figury. Jest to jeden z nielicznych eksponatów dzieł, które zostały przeniesione tu z pierwotnego kościoła, którego też pierwszy wizerunek, jedyny zresztą, także utrwalony jest właśnie na tym obrazie, jak również pielgrzymowanie kaszubskich rybaków. Już od końca XVI wieku, czyli od przybycia cudownej figury z Helu, Swarzewska świątynia stała się miejscem zarówno pieszych, jak i łodziowych pielgrzymek. Szczególnego charakteru nabrały one w dwudziestoleciu międzywojennym, gdy ta część Kaszub ponownie znalazła się w granicach Polski. Łodziami przybywali pielgrzymi z Półwyspu, a także z Kępy Oksywskiej, na słynnych wówczas Szkutach Rewskich. Szczytowym momentem morskiego pielgrzymowania była uroczysta koronacja cudami słynącej figury na Królową Morza w 1937 roku. Niestety, II wojna światowa przerwała tę piękną tradycję na niemal pół wieku. Podczas komunistycznego zniewolenia pielgrzymek rybackich nie było. Pamięć o nich podtrzymywali jednak Kaszubi co roku pieszo podążający do Pani Swarzewskiej. Gdy jednak pojawiła się tylko możliwość ich wskrzeszenia, natychmiast znaleźli się odważni rybacy i szkutnicy, którzy podjęli to dzieło. Na ich czele stanął Aleksander Celarek, szkutnik z Chałup. Stało się to dokładnie pół roku przed wybuchem stanu wojennego. Wchodzę do zakładu szkutniczego Aleksandra Celarka. Zastajemy gospodarza Niemców, pochwalony jest Chrystus. Witaj, ceś. Coś was ta robi Tereska prawie. Tylko taci myli bycyk z żeglami, z rejmami. Ojej, inszych jak w drzewie nie robię bytów. Ty skąd ta pielgrzymka się pojawiła, bo ona jest związana z bytami z was, z tym Celarkiem. Żegliliem do swól po świece. No i łettyłe są wzono moje taci zbierane wszędzie z tych rybaczych żaglowych bytach i tak dalej. Naprzód książka z tyłu weszła, żegliliem do Ameryki Południowej, do Brazylii. Tam im wiedzieli, jak ci Brazylijczycy obchodają świętego Piotra i Pawła. To ciemy bardzo fajnie bytami, z żeglami, to aż to serce cieszyło.
No i to tak sedzalo w głowie, sedzalo, potem były kasze przybyte organizowane, co jest w tym też mocno zajmowało. No i z tyłu weszła potem pomalineczku ta pielgrzymka. Za moimi plecami są tradycyjne pomarenki kaszubskie, nazwy również kaszubskie, kwap, struga, strega, deneśka i inne, o czym najlepiej wie burmistrz Jastarni, który zawsze bierze udział w przygotowaniach. Pochwalony Jezus Chrystus. Na wieki wieków. Jak to zarechtuje tego się? No tak tajemy sobie zaraz zabierzemy do Pucka przez wik na tych pomarenkach, ale też robiące na kutrach, na botach. No i myślę, że z 20-30 botów ma jest makasza i macie moment złego. 20 nas tu przejechało, no i chcemy brać udział w tym sesji. Pielgrzymka rybaków to unikat w skali europejskiej. Ten przepiękny zwyczaj stworzyli mieszkańcy, Kaszubi, odwieczni gospodarze tej pomorskiej ziemi, dla których wiara katolicka zawsze była i nadal jest bardzo ważna. Przez pokolenia wyznaczała rytm ich życia i pracy. Przez ostatnie dziesiątki lat trzeba powiedzieć także, że bardzo zmniejszyła się liczba rybaków, a przez to także jednostek pływających. Mimo to takie miejsca pielgrzymkowe jak Sianowo, Swarzewo, Wejherowo, Wiele czy także Puck są nadal w centrum życia duchowego mieszkańców tej ziemi. Do wiatrów przód, gdzie glena maść, swareje wzywy, złenieni nas, rebyce jadą na kłytrach, na młodło Sjantygłe Piotra. Na imię Błesci, jedzeme łejcy, rechłyn knaś zdac i wielką dzanka załaz ci dac, zawachał w rebac ci pryce, co Bóg my na strundze byce. Na imię Błesci, by te je idą, przez myły młeże, w cykle zarygu, swyże wskynenka, bezpiek przeniesie i krzyż drzewiany, wałę rozprysie. Bóg ziecy nasie, w łepiece my, reden kłen w jedno, cytkum swim dy, cień narys sztorem sa zjawi, łędzytków swych nie łestawi. Na imię Błesci, by te je idą, przez myły młeże, w cykle za
Ten przepiękny obrzęd jest także źródłem inspiracji dla twórców, zwłaszcza poetów i prozaików kaszubskich. O pielgrzymkach pisał na przykład znany pisarz Augustyn Necel z Wadysołowa w swoich znanych powieściach Krwawy Sztorm czy Haftowana Bandera i wiele innych. Opiewali je także poeci Marian Selin z Jastarni i Maria Boszke. Wciąż powstają nowe utwory, a także pieśni. I tak będzie nadal, dopóki Bete idą do Pucka. Musimy kunsk dojść, on jest to niezrzeszony. Alleluja, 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 witamy was. Szczęść Boże wam, alleluja. Osobliwym rytuałem jest spotkanie wszystkich jednostek pływających na środku zatoki. I tu rozpoczyna się swoisty dialog pomiędzy wszystkimi uczestnikami pielgrzymki, a także modlitewne spotkanie. O Panie, to Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś znów. Chcemy w tym miejscu uświęconym pracą i modlitwą tylu pokoleń Kaszubów dziękować Bogu za ten piękny kawałek naszej ojczyzny, za tych, którzy przed nami tej ziemi i tej wody, tego kaszubskiego Meligo Mierza strzegli dla Rzeczypospolitej, dla Kościoła Chrystusowego i dla następnych pokoleń. Odpływ świętych apostołów Piotra i Pawła jest szczególny, dlatego że łączy ze sobą wielu rybaków, wielu tych, którzy głęboko wierzą w Boga, wierzą w Pana Jezusa, którzy oddają się Panu Jezusowi, ale jednocześnie proszą, dziękując Bogu za wszelkie otrzymane łaski, o błogosławieństwo na kolejny rok pracy, kolejny rok dla rodziny. Ja pochodzę z rodziny kaszepści, rybaczci, wszyscy moi wujkowie widno byli rybakami. Nasi synowie są też rybakami i mi bardzo zależy, żeby oni też tą tradycją mieli, żeby byli wierni Bogu i żeby też tak właśnie pielgrzymowali, tak jak moi ojcy, i tak moi synowie. Chcemy też prosić świętego Piotra i Pawła o błogosławieństwo dla rybaków, dla ich rodzin, żebyśmy przetrwali w tym trudnym czasie. Jestem z Krakowa i jestem na wczasach w Jastarni. Płyniemy jeszcze we dwie koleżanki na dole. To jest dla nas coś pięknego. Nie wiem, jak Bogu dziękować i wszystkim, że nam się to wszystko udało. Pozdrawiam wszystkich Kaszubów cudownych i ludzi z Jastarni. Jestem tutaj po raz trzeci i bardzo, bardzo jestem zachwycona. Są tak ludzie mili i przyjemni. Wkrótce po wypłynięciu z miejsca modlitewnego spotkania wyłania się nam pradawna i przepiękna Pucka Fara. Wznosi się na wzgórzu tuż obok portu rybackiego. Tam już czekają na nas orkiestry i zespoły kaszubskie, które umilają czas oczekiwania przed mszą świętą, która, o ile pogoda pozwala, dzisiaj tak jest, odprawiana zawsze jest w porcie na tle tejże majestatycznej Fary.
Pucka Fara jest jedną z najstarszych świątyń parafialnych na Pomorzu. Istnieje już od XII wieku. Fragmenty pierwszego romańskiego kościoła są zachowane pod filarami obecnej świątyni, którą wzniesiono w drugiej połowie XIV wieku. Z dawnego kościoła pozostały także fragmenty murów wieży. W środku jest kilka ołtarzy o wyjątkowej urodzie i wartości. Najstarsza jest ściana północna kościoła z kaplicami, a pozostałe ściany, łącznie z łukiem tęczowym i filarami, powstały niewiele później, bo w drugiej połowie XIV wieku. Obecnie opiekunem kościoła jest ksiądz prałat Jerzy Kunca. Śladem tej dumnej historii miasta jest ten oto pomnik, który stoi na terenie puckiego portu. Obroną Pucka dowodził wówczas znakomity oficer z Kaszub Jakub Wejher, który założył miasto sąsiednie Wejherowo. Nieco niżej znajduje się pomnik upamiętniający generała Hallera i zaślubiny Polski z morzem, które odbyły się tu dokładnie w tym miejscu przed 100 laty. To wszystko sprawił ogromny patriotyzm Kaszubów. Te wartości mają tutaj nadzwyczajny charakter, by nie rzec cudowny. Taki między innymi jak urokliwy, nadzwyczajny i cudowny jest ten piękny odpust rybacki. W imieniu Kaszubów, rybaków, pielgrzymów, którzy przypłynęli na kutrach, łodziach, jachtach, czym tylko się dało, witamy gospodarzy tego miejsca. Cieszymy się ogromnie, że jesteś obecny Ty, księże Janie, któremu Kaszuby, Kaszubszczyzna, rybactwo są bliskie i leżą Tobie na sercu. W dobrych zawodach wystąpiłem, bieg ukończyłem, wiary ustrzegłem. Na ostatek odłożono dla mnie wieniec sprawiedliwości. Oto Słowo Boże. Kościół nie opiera się na moralności ludzi, ale na mocy i miłości Boga. Trzeba do tego, który te gwarancje dał, przylgnąć, by nie zwątpić, nie opuścić rąk, nie utracić życia wiecznego. Nie przyłączyć się do tych, którzy nam na każdym kroku mówią: poddajcie się, nie macie szans. Przejęliśmy przez internet wasze dzieci i wnuki. Zhakowaliśmy ich umysły i dusze. Jesteśmy możni. Mamy Facebooka, Instagram i Google'a. Panie Jezu, te był bliskłe łyćniów, co zieglo wele nam łeży, i te webawił ich z wszelejaci głę niebezpiekły. Mdze w jedno znama, westrzód hajów tego świata i darze bezpiekę, a ubetkę. Sprawi, żeby my na ziemi, kyrmiąc sa Twoim całem eucharystycznym, zasłuziele na wieczny myl w niebie. My was prosimy. Na imię błęści, by Teje idą, przez myły młeże, w cykle za